Di, dros di eistedd fewn i fama. Cyn i ddechrau Ioan, dwi'n gwybod bod ni'n dweud bod yna blwyddyn chi'n dod, ond jyst chdi fydd yma heddiw achos chdi sydd wedi ennill y dal wedi. O ie. A nid yn unig hynna, ti wedi cael ail hefyd. Yn enw i di Ioan Rhys. Dwi'n dod o Gyffylliog, jyst allan i Rhuthun. A fi di enillydd y fedal gyfansoddi. Nes i greu cylch o ganeuon, oedd yn seiliedig neu'n defnyddio geiriau ar Ddyffryn Clwyd, gen awduron o Ddyffryn Clwyd neu beirdd o Ddyffryn Clwyd. Ac oedd yn rhyw glodfawr i'r ardal mewn ffordd, a dyna lle mae'r teitl yn dod Caneuon Clodfawr, sef Dyffryn Clodfawr Clwyd y dywediad. Nes i gyflwyno'r casgliad i Dafydd Wyn Jones, sy'n denor mae o dros y lle i gyd ar wnyd, dros y byd. Ond nes i gyflwyno'r casgliad iddo fo, achos o'n i'n meddwl am ei laiso tra'n cyfansoddi y casgliad yn meddwl, oherwydd ydych chi'n dueddol o feddwl fatha bod 'na lais yn eich pen o llais Dafydd oedd yn ymhen, achos dwi'n ffrindio efo Dafydd ers oes, a dwi wedi gweld ei lais o'n datblygu sut mae o wedi dod yn gymaint o seren efo'r llais bendigedig mae sgynno fo, felly oedd hynny'n rhan mawr, a hefyd bod o'n dod o Ddyffryn Clwyd hefyd, felly dwi'n meddwl, swn i'n licio meddwl bod o'n rhywbeth eith bersonol iddo fo. Nid Dyffryn ond gogoniant clyd ar dain, fel ystym foethus rhyw arglwydd esgain, a suddodd rhwng esmwyth blir lliain main, ac ymchwyd ei chlistogau heb ystain, oddai ti harddwch. Maraid Emlyn ydw i, a fi oedd beirniad cysadleuaeth Tlws y Cerddor. Oedd yna 5 wedi trio yn y gysadleuaeth ac oedden nhw'n amrywiol iawn o ran be oedden nhw wedi gyfansoddi. O gynnon ni cylch o ganeuon, oedd gynnon ni darn ar gyfer cerddorfa, darn ar gyfer ensemble siambr, darn ar gyfer offeryna pres. Ac oedd safon y gysadleuaeth yn yn dda iawn, dwi wedi gwir, a'r cyfansoddwyr yn amlwg yn arbrofi efo'i arddull. A rhaid ni gofio wrth gwrs na cyfansoddwyr ifanc ydy'r rhain, a maen nhw gyd yn dysgu fel da ni gyd yn dysgu ar hyd y blynyddoedd. Ond da ni'n meddwl bod safon y gysadleuaeth yn dda iawn. Y giaffar oedd yn sefyll allan bendant i fi, achos oedd siap pob dim yn gweddiw gilydd, yn gwybod sut i gyfansoddi ar gyfer yr offeryna a'r llais oedd wedi ddefnyddio. Ac bod safon yr gysadleuaeth yn dda iawn, hwn oedd yn dod i'r brig, a dwi'n edrych ymlaen i glywed o. A milfyrdd glesni yn yr hafddydd brwd, heb felf na canafarno na mi'n rwd, y crin mor... Yn ôl yn dyddiau ysgol, o'n i'n gwybod bod gen i Ioan dalent o gyfansoddi, ac yn amlwg o ennill cystadleuaeth fel yma, mae o yn dangos y ddawn sydd gennym fo, ac mae'n amlwg mae gennym fo ddyfodol fel cyfansoddwr, a dwi'n gobeithio yn arw gawn ni gyfle i weithio eto ar fwy o ddarnau yn y dyfodol. Yn hedd, eim yn west Yn arbennig, dyma, mae'n golygu lot i fi bod fi wedi ennill yn y flwyddyn oedd yr Eisteddfod i fod yn Sir Ddinbych, felly efo darn neu cylch o ganeuon am Ddyffryn Clwyd yn arbennig. Dwi'n meddwl bod hwnna'n golygu lot i mi, dwi'n meddwl. A jyst gobeithio wan, felly bydd pobl yn licio'r darn, gen i weld.